wathi, "Uyakuthanda Nkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke." Lo ngokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda umelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Kule mithetho mibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofeti. Masizivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale emthandweni nasemxolweni nabamelwane bethu. Senze njalo. Ngamandla onke, awethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sifundile ngetyala lethu, ukugcina ukuthetha nokukwenza, nangapho isithetha sakwenza, ngenxa wakho uKristu uSithi, sixolele konke okulileyo, wenze ukuba sikhoze inhlakanitsha, uzukiswe igama lakho. Thixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu, anikhulule kuzo, aniqinise, anomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Phepha 149, cawa yokuqala ye-Advent. Masithandaze bawo ongamandla onke, unyana wakho weza kuthi enentobeko njengomsindisi wethu, eyakuthi ngomhla wokugqibela abuye eze, esebuqaqawulini njengomgwebi wethu. Siphe ubabalo lokulahla imisebenzi yobumnyama, siye kukhanya lukaKristu, ukuze sikulungele kulamkela sibe nokungena ebukumkanini bakhe, apho ahleliyo elawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngokunaphakade. Sokuqala sibhaliwe incwadi kaIsaya chapter 64 verse 1 to 9. Isifundo sokuqala, Isaiah chapter 64 from verse 1 to 9. Wangawokrazula amazulu uhle, zizamazame indaba ebusweni bakho, njengomlilo uvuthisa insasa, njengomlilo ukhaphazelisa amanzi, ukuze ulazise igama lakho kubabandezeli bakho, zigungqe iintlanga ebusweni bakho, ekwenzeni kwakho imisebenzi eyoyikekayo, ebesingayilindele, wanga ungehla, zizamazame indaba ebusweni bakho. Kususela kwasephakadeni, abantu abevanga, abamamelanga, neliso alibonanga Thixo ingenguwe, omenzelayo lowo ulindele kuye, umkhawulele onemihlalo, enze ubulungisa ekukhumbuleni kwabo ezindleleni zabo. Yabona ubunoburhalarhume, masibeke singaboni, kudala sikwezo zinto, sosindiswa nakhe. Ke sisuke saba njengoyinqambi sonke siphele, yanjengengubo enomzi yonke imisebenzi yethu yobulungisa, sabuna njengamagqabi sonke siphele, ubugwenxa bethu basithabatha njengomoya, akwabakho ulinqulayo igama lakho, uzixhoxhayo ukuba abambelele kuwe, ngokuba ubusthelisile ubuso bakho kuthi, wasinyibilikisa ngobugwenxa bethu. Kaloku ke Yehova ungubaba, siludonga, ungumbumbi wethu, sisisenze sisandla sakho sonke siphele. Musa ukuba noburhalarhume Yehova kuphela, ungabukhumbuli ubugwenxa ngonaphakade. Yabona khawusibheke, singabantu bakho sonke siphele, iveni ilizwi laNkosi. Amen. Wena mandusi kaSirayeli,
sesibini sifumana kwincwadi yokuqala kaPawulos umphosteli ebhalela mhlawumbi abaseKorinte. Sahluko sokuqala qala kwivesi yesithathu siphele kwivesi yesithoba. 1 Corinthians chapter 1 verse 3 to 9. Uthi makube lubabalo kulo noxolo oluvela kuThixo uBaba wethu neNkosi yethu uYesu Kristu. Ndihlala ndibulela kuye uThixo wam ngani ngenxa yobabalo lukaThixo awanibabala ngayo kwiKristu Yesu, uba natyetyiswa kuye ngezinto zonke, ngokuthetha konke nangokwazi konke, njengokuba ubungqina bukaKristu baqiniswa kuye. Ngokokude ningasileli nakwesinye isipho enisibabaliweyo, nilinde kakhulu ukutyhileka kweNkosi yethu uYesu Kristu, oya kuniqinisa nokuniqinisa ase ekupheleni, ukuze ningabi nakumangaleleka ngemini yeNkosi yethu uYesu Kristu. Uthembekile uThixo, enabizelwa nguye ekudlelaneni konyana wakhe uYesu Kristu uNkosi yethu. Ilizwi. Indaba yethu yeNkosi ivelele ezingxoxweni zazo indaba izongamele indule sibe kumsina ukuya kuyo zonke indaba uya kuhamba izizwe ezininzi zithi yizani sinuke siye entabeni yeNkosi endlwini kaThixo kaYakobi asiyangene indlela zakhe sihambe ngomendo wakhe kuba kuya kuphuma umyalelo eZion nelizwi likaThixo eYerusalem uya kukhweba phakathi kweentaba ohlwaye izizwe ezininzi ziwakhathe amakhele azo abe ngamakuba nezikhali zazo zibe zizitshetshe zediliya. Uhlanga lungaphakamiseli uhlanga indlele nezizwe zingaphinde zifune ukulwa. Duka Yakobi izani sihambe ekukhanyeni kweNkosi. Duka Yakobi izani sihambe ekukhanyeni kweNkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli kaMarko ondwele isahluko se-13 siqalela kwisahlukwana sama-24. Makuzonise uKristu Ngaloo mihla emva kwayo lo mbandezelo ilanga liyakwenziwa mnyama, ithi nenyanga ingakhanyi,
izinkwenkwezi zivutuluke ezulwini, nakho konke okunamandla esibhakabhakeni kudungeke. Baya kumbona ke ngolo xesha unyana woluntu esiza esemafini, enamandla amakhulu nobuqaqawuli. Ngelo xesha uyakuthuma izithunywa zezulu zibahlanganisele ndawonye abanyulwa bakhe bevela kumacala omane omhlaba, kususela esiphelweni sehlabathi kuse esiphelweni sezulu. Fundani kuwomkhiwane ongumzekelo kuni, xa sewuthe wathamba amasebe wahluma amagqabi, niyazi ukuba ihlobo likufuphi. Ngoku kwanjalo ke, xa nithe nazibona ezo zinto zisenzeka, yazini ukuba kukufuphi, sekusemnyango. Ndithi kuni, inene esi sizukulwana siyikudlula, zingadanga zenzeke zonke ezi zinto. Liyakudlula izulu nehlabathi, ke wona amazwi am akasayi kuze adlule. Ke akukho bani waziyo lo mhla nelo xesha, nezithunywa zisezulwini azazi, engazi naye unyana lo, kuphela nguyise owaziyo. Lumkani ke ningozeli, kuba nazi ukuba lofika nini na ixesha elo. Kufana nomntu ohambeleyo eshiya indlu yakhe, aze azinike igunya izixaka zakhe, enika umsebenzi isixaka ngasinye, amyalele umgcinisango ukuba alinde. Lindani ke, kuba ningazi ukuba ofika nini na umnini indlu. Kaloku angafika nanini na, nokuba kungolwemivundla, nokuba kusezinzulwini zobusuku, nokuba kungeenkuku zokuqala, nokuba kuqala impondo zankomo. Lindani ke, hleze afike ngebhaqo, anifumane nilele. Ke oko ndikuthethayo kuni, ndikutsho kubo bonke, lindani. Yivangeli kaKrestu le. Hey!
uYesu. Amen. Abefundisi isibingelelo sonke ndithi uxolo lwenkosi malibe nani. Amen. Osihlalo beguilds zonke, i-executives zabo neguilds zonke. Amen. Ndibulisa generals egameni lenkosi uYesu. Amen. Abantu ityaleke kaThixo eseyime ngabo. Ndibulisa amagosa egameni lenkosi uYesu. Amen. Ndibulisa i-junior church, ootitshala bapha kunye nekwayara egameni likaKristu. Amen. Ndibulisa abakhi. Ndibulisa ngokukhethekileyo ndibonile apha phakathi kwethu ukhona upresident we-Guild of St. Mary Magdalene we-Diocese, uSisinandi Phamazinyo. Amen. You are welcome. Ndikama ndifike ngemini yemali. So, right. Sifumana bazalwane ezi zifundo ngokufutshane. Uqala kule ndawo ithi xa uyowushophisha ufumane ezi betri zinje, uzithenge uze nazo. Aziphelelwa xa zingakhange zingene apha noba zingahlala unyaka wonke. Yabona ezi betri uDuracell u-AA plus kuba ngoku andina-voice e-right kodwa funeka ndithethe i-system leyikhona qha kuba ayinazibetri. Yenzele into yoba ke kungathiwa ukutheni usungatsho mfundisi uba azikho ibhetri. Ndiyichazile kuqala namhlanje uba ibhetri is one of ii-projects zethu apha ecaweni. Amen. Sifumana ezi zifundo bazalwane kule Sunday yokuqala ye-Advent. Siqala unyaka singamatshetshi. So ungabi nastress ke soba kusezi-Christmas. Don't worry, your Christmas wena ezimtshetshi idlule, uqala unyaka namhlanje. Sifumana futhi ezi zifundo kuba sitshintshe icycle yekhalenda in the Anglican Church. Ndiqhela uba sendinayo ke electionary entsha, ntona ndiyazi uba konakele phi kulo nyaka kodwa ndiyayiqonda iseza. Futhi njengoba siqala nje le cycle yonyaka kulo nyaka ka-2024 ngokwakuthi silayita ikhandlela eli-purple namhlanje elilikhandlela lethemba. Nala sizawuthi emveni kwentshumayelo silayite elaa khandlela lethemba. Silayita elaa khandlela lethemba sisithi ebantwini ukuba kulo nyaka ka-2023 kuthe apha ekuhambeni lakuphelela ithemba, wazi into yoba lisekhona ixesha. Zibe ninzi izinto esihlangene nazo kulo nyaka ka-2023. Ezinye zazo zamane zarhalela ukuba zibangele uba sibuye umva singamkholelwa uThixo ukuba uyaphila. Kodwa xa sizawulayitela khandlela lethemba namhlanje eyayilithemba elalisiza nabaprofeti besithi hosana, uyeza lowo. Uzathi xa ebuya abazalwane ezowulanda ibandla lakhe kufumaneke sikuye njengoba ebesiproklamele umfundisi uJames apha ivangeli esithi lindani. Kuyaxhomekeka ke into yoba enkosi kakhulu. Kuyaxhomekeka ke ukuba apha ekulindeni nalapha ekuhlaleni ethembeni uhleli ulinde kubani. Silapha namhlanje sinethemba bekhona abantwana bethu nabantwana babantakwethu ababheke esuthwini. Sinethemba loba bazawubuya bephilile.
ngeli xesha kanye esithi sikwi-16 days of activism, kodwa izinga le-femicide linyukile, izinga le-suicide linyukile, izinga le-gender-based violence linyukile. Nangoku singu-Guild of St. Agnes wedayosisi silindwe ngumphako womntwana othe xa bendinishiya apha ngecawa ndisithi ndileqa kwi-council ndahlala naye etafileni ngoba elilungu le-executive ledayosisi kusasa ngomvulo waditshula. So sithandaza sishumayela ngexesha elinjalo. Endithe xa bendibandulula kwi-council ndathi ngini Thixo sendithandaze kangaka ukuba aba bantwana ubafihle kanti omnye wabo akazukuba abe kanti usaphila ngongomso. Kanti sithandaza kanjani? Kuthi iphinde ibuye impendulo xa ebuza umntwana wemfama, bebuza abafundi uba kone bani ukuba lo abe yimfama. Kuthiwa kone yena, kone bazali bakhe. Oku kwenzelwe ukuze kufezekiselwe usuku lukaThixo. Bantwana bam, ngxe. The xa bendiyicinga le meko ndibuza koomama bedayosisi ukuba ke ngoku siyi-explaina kanjani ukuba umntwana kaSt. Agnes, intombi kaSt. Agnes idutyulwe yi-boyfriend yayo. How do we explain that? Yanga ngathi ufuneka sizifihlile ezi zinto abantwana bethu bangazazi. Kodwa bantwana bam, ndifuna ukuthi ezi zinto ziyalindwa de kufika ixesha. Ziyalindwa de kufika ixesha. Tutata umntwana xa ethetha indlela eyenzeke ngayo uvele uqonda uba ayi-understandeki. Sinoxanduva lokuthandaza, sithandazela abantwana bethu. Silapha ke namhlanje sinethemba lokuba zizawudlula ezi zinto, kodwa lona ilizwi likaThixo liyakuma ngonaphakade. Ithimi yethu namhlanje ipha kuvesi 28 ethi ufundeni ke kumkhiwa nomzekeliso. Xa selithe lathamba isebe lawo lahluma amagqabi, niyawuyazi ukuba likufuphi ihlobo. Uba siyakhumbula umkhiwane ngulowa wathi uYesu esiza nabafundi bakhe elambile, wangathi kungakhona into engahluma kulo mkhiwane. Xa efika wafika kungekho nto, wawuqalekisa wathi kuwe kungaze kuphinde kuphumete. Kodwa noko kunjalo ithi ufundeni umkhiwane, nijonge umzekeliso kuwo ukuba xa isebe lawo lithe lathamba lahluma amagqabi, that means kwinto esekuthe kwathiwa akuzuphinda kuhlume nto, kodwa kusengaphinda kuhlume into. Lizawuthamba igqabi isebe liphuma amagqabi, ngoko ke niyawuyazi uba likufuphi ihlobo. So ukuba kuwe ebomini, as you are sitting on this pew kusebusika, akuphumeki naphandle, kudry, wait, lizawufika ihlobo. Thomnye umculi xa esitsho ngeke udlale kunje, abe ngathi uyadlala futhi, azibize ezi categories, athi makhelwane, dadewethu, mntakwethu, mama wam, tata wam, nyamezela ngoba soze kuhlabe kunje. uYesu futhi ke yena uyabuya bazalwane, and xa ebuya uzawubuya njengomgwebi ezolanda ibandla lakhe. Esiculile apha kule veki pheleyo simane sithi uyeza umgwebi omkhulu, abantu bombona. Futhi ke xa esele ebuya uyawubonwa ngumntu wonke, kodwa
abantu abayawupholiswa amanxeba ngabamkhonzileyo besekwehlabathi. Kwaye abantu abangamkhonzanga ngomlomo kodwa ngezenzo. Kuthemba kwentutshiso enkulu kuvela ithemba lokuba emva kwembandezelo yonke oye wadlula kuyo liyasuka ilanga lenziwe mnyama ithi nenyanga ingabukhuphi ubumhlophe bayo. Athi verse 26 bayakumbona ngelo xesha unyana woluntu esiza esemafini enamandla amakhulu nobuqaqawuli nawe ukuba ingathi kumnyama ngoku nyamezela kuzawusa. Alikho iculo apha ethetha lithi Nkosi ubusuku sebusondele. Ithi xa idlula la verse xa sicule la verse because they know ukuba noba buhlwile ubuthongo buzokuba khona kude kuse. Ngenxa yentoba ebusuku xa kuthe cwaka kulapha ingqondo nenhliziyo isebenza overtime khona. Kulo uthi lo mbhali weliculo Nkosi xa seneke ngoku kufikile ukuhlwa uthi pha ekugqibeleni ndikhanyisele xa ndileleyo. Meaning wena awukwazi ukuvela ube nobuthongo on your own. You need God to give you ubuthongo kwimeko engavumisi ukuba ube nobuthongo. So xa siqala unyaka siza nethemba elikhulu lokuba izinto ebezonakele uThixo uyakwazi ukuphinda zilungise. Badla ngokuthi abantu abaninzi a broken glass idinga ukulala. Athi yena uThixo out of that broken glass kukhona ukukhanya okubonakalayo khona. Futhi njengoThixo I can also mend a broken glass. Xa uThixo ekwazi ukumenda a broken glass angabeka phi enhlizweni yakho. Athi ke lo mbhali uyakuzithuma izithunywa zakhe abahlanganisele ndawonye abanyulwa bakhe. Ungabi nawari wena uba ubone ngathi izitulo zi-8. It is because uThixo uhlanganisele ndawonye abatheli abanyulwa bakhe not abantu abahamba icawa. Because ukuhamba icawa bazalwane uyahamba icawa uduphelele ukufuna umkhipha kukuhamba icawa. Kodwa xa uncamathele enkosini uthi sele kusithiwa kwenziwe ii-events zebandla uthi andikwazi ukuphosa. Omnye umntu uzawukhangela isizathu athi hayi bathe makunxitywe utraditional bathi simthatha phi thina utraditional. Haleluya. Sibe ingeso sizathu eso kodwa sizama ukubeautifya le nto uThixo asinikeze yona ngoba ivangeli bazalwane kaKristu ayibhori. Afika uPawulos athi ku-second reading makubele ukwabalo kuninoxolo uThixo oluvela kubawo wethu nenkosi yethu uYesu Kristu. Makubele ubabalo kuni bazalwane noxolo. Izama ukuthini lento ningakhuthekiswa zizinto ezingenamsebenzi
sagqiba imfundiso ukuba sifuna ungena kwi-launch thina ayithi asizukuyenza le 20,000. I-20,000 kuThixo can be done by 2 people. Because uThixo akasebenzi nge-quantity, kodwa ufuna i-quality. Le ayihlanganise apha namhlanje agqibathi xa ethetha ngena ke mkhonzini uthembakeleyo, uthembakele kwizinto ezincinci ngokumnandi zakusolvela izinto ezinkulu ubona nje ongakwaziyo wena ukuzisolvela zona. Funa ke ukwehla ngento ethi ubabalo luza nethemba eli singalo namhlanje. Ubabalo luza nokuphuma kwelanga. Out of darkness ufunda ukunyamezela wazi ukuba lisezawuphuma ilanga. Ithemba bazalwane lizala uxolo. Zithi izinto zikubangela intoba ungaxoli, kodwa asuka uThixo azise uxolo enhlizweni yakho ukwazi ukuxolela isiqu sakho kuqala, ngoba in this journey kukho izinto ezenza uba singabi naxolo neziqu zethu, singabi naxolo nabantu, sandule singabi naluxolo kunye noThixo, kodwa nokulo mxolo wanamhlanje othi sizise ithemba. Ithemba lizala uxolo. Theka benhlanganisa lisithi elenithi wanimeko njena kuba umfana lo udubule lo mntwana kaSaint Agnes bonke bakhonze enkonzweni eyi-1 eTsholoqa ngamatshetshi. Udade ba umfana lona izidubuleyo unayo kulapha kwi-executive ngutreasurer wedayosisi. So ithiwani ukudibanisa lamakhaya ukuba sithi usekhona uThixo futhi uyakwazi ukuyenza uyam. Kulapho ufuneka inkonzo kaThixo bemkhona ivele khona. I-truth and reconciliation bazalwane ayiyonto yamapolisa kodwa yinto yethu silibala. Asimane sithandaza sithi Nkosi yiba nalamasapho omabili wancede ukuze akwazi ukujongana ngomso futhi xa bedibana emnyangweni wenkonzo omnye akwazi ukuthi ngolo konke. When you have hope in your heart, uba nexolo nezinto zonke nabantu bonke. Zonke izinto ezinegative ziyasuka emqondweni wakho. Because bazalwane ezinye breakthroughs zethu zibanjwa ngundim. Instead of proclaiming izinto ezipositive about myself nebandla, ndisoloko ndisithi ayizolunga, ayizukuphumelela. Hayi kaloku mna ndingulo unamashwa. Hayi nakukho nto yam ilungayo. Ewethu kule isizini tshintsha ukuthetha kwakho njengomKristu ngoba into ikhuphayo, remember it is powerful. So some of the cases are not the cases ezizikeswa ngabantu, kodwa zii-cases iziqalekiso esizibekela thina ngokwethu phezu kwentloko zethu. So usenza i-business proposal. Hayi ndiyayenza nje wethu ndichitha nje ixesha lam. Ndiyofaka ndiyayazi uba seyinabantu bayo. Yewethu awumazi uThixo. Ukuba uyakwazi ukuthi sele kushiye 5 minutes ufake i-application. Sele sithi umntu hayi ngathi iyavalwa le box athi kuba sowulapha mandikuvulele le box ufake. Ubuye uyowuthengini hayi suka ndiyayazi uba andizuthathwa uske kungabhilivi wena xa ifowuni ingena isithi uyabiza. Ngoba sikhonza uThixo nako bazalwane. Ntonayo siye singamkholelwa ngamaxesha athile ngokupheleleyo. Ndingakugxeki ngoba imeko xa ibangela ukungathi ungakholwa kuba njalo bazalwane. Kodwa sizowubuyisa ngeli xesha elo themba kanye sizowuthi ukuba lilahlekile siyaliphuthuma egameni lenkosi. Uthi ndihlala ndibulela kubawo ngani uPawulos ngenxa yobabalo kaThixo.
hlala ndibulela kubawo ngani ngenxa yobaba lukaThixo. Bazalwane, uYesu uhlale ebulela uThixo ngathi. Izinto asiphe zona asiphele ukuba sabelane ngazo kunye nebandla nabantwana bakaThixo. Funa ukugqibelisa ke ngekwethi xa unethemba ebomini bakho, you plant a good seed. Siyazi bazalwane uba i-good seed iplantwa kanjani? I-good seed iplantwa ekubeni uthatha from into engekhoyo uplante. Ibonakala le nto ingathi ayizuntshula apha emhlabeni, kodwa uyifake umane uyinkcenkceshela. Kanti ngeli xesha uyinkcenkceshelayo uyinkcenkceshelela into yoba izawuhluma bazalwane, utsho nawe uvune. Namhlanje xa silontsha i-patronal festival yethu sizowuplanta i-seed. Futhi sizowuplanta i-seed ethi Nkosi izawuhluma eselelini yam. Even if ayihlumanga namhlanje, izawuhluma kunyaka ozayo okanye kunyaka ongaphaya, kodwa uyawundikhumbuza uthi remember the seed you planted ngemini ekwakulontshwa ngayo i-patronal festival. Nazi iziqhamo zayo. Into leyo sisifuna uThixo agalele, sibambe thina. Aphinda agalele uThixo, sibambe. Kanti iBhayibhile ithi sisikelelekile isandla esitheni esiphayo. Uba ke namhlanje sizawuplanta lo seed, iyawuplantwa ngabantu abazaziyo uba bona bathengwa ngegazi lexabiso, igazi likaYesu. Futhi ngabantu abazaziyo uba bona bazintloko abayiyo imisila. Uyintloko wena, utsho gqiba umnikelo wakho uphume emntwini ozaziyo uba uthathwe phi uThixo. Because le nto yokuba ne-patronal festival sikhumbula iingcwele zethu, sikhumbula sibegephini ukuba ngabantu noba sebedlulile kodwa basithandazelayo. Singafi nje bazalwane, it is because kukhona abantu abamegephini ngenxa yethu. Thanda nale ethi zazi imvelaphi yakho. Uzawuthola umuntu xa ethetha into ebangela uba ndingonzakali kungenxa yento yoba igazi lasemathileni listrong. Igazi lasemathileni listrong. Uthi usathana sengathi uyandigqiba, andiqede, kodwa asuke uThixo through my biological ancestors andenyule, andikhuphe emgobhozweni. Thina sizazi ezo zinto bazalwane, ukuba uThixo uyavela bazalwane out of darkness aveze ukukhanya. Ndiyafuna ke ukuvala ngento ethi unikele usazi njengoba namhlanje kuthiwa zazi imvelaphi yakho, kodwa sekunjalo uthi noba kukhona uwishi in my identity. Uyabona xa uthethwa nge-identity, bakhona abaqomba andiqinisekanga noba ndingumni. Kuyatshiwo ke uba ndingumthini. Kodwa yewethu loo nto athi uThixo noba bekuthiwe wawucholwe emgqomeni, yatshintshwa i-identity yakho. Instead of uba ube yile kodwa ube ngulo, athi uThixo I have journeyed with you. Nobikho liwishi utshilo tatime wathi unomntu ozawowe bakaqala. So namhlanje sizawunikela sizazi ukuba sisuka phi. Siyazazi ukuba uThixo usithathe phi, kuba nguye oyenza iqondane impilo yomntu ngamnye. Ivalelise athi verse 5, naketyiswa ngezipho zonke. Naketyiswa bazalwane ngantoni? Ngezinto zonke. So uthi uba uswele, zazi uba unezinto zonke wena.
nangokwazi konke ngoba ubungqina baqiniswa kuni ngokokude ningasileli nakwesinye isipho esibabalweyo nilinde kakhulu ukutyhileka kweNkosi yethu Yesu Kristu. Xa thina sisesingxame kuba sifuna into ezikhawulezayo. Izinto ezikhawulezayo ke bazalwane ziphelela apha. Azisisi ndawo. Kodwa izinto ezilindwe kuThixo ziyaphumelela. So ngale mini yethemba nangale mini yePatronal Festival ithi iBhayibhile ku-Isaya kwakuthethwa ngabaprofeti ababenikwa imiyalezo nguThixo iwasebandleni nasebantwini kusuke kube njalo. Mhlawumbi lo mntu uye waphakamisa wathi itarget yethu ye-launch ye-Patronal mayibe ngu-20,000. Ebecinga mhlawumbi uthetha ngoba ekhangela iminyaka edlulileyo. Kodwa mna ndiyithatha as i-theme yanamhlanje ezisiprofeto sisigcoco ethi ubuThixo etshilo it shall come to pass. Thina sikholelwa kuThixo wenzayo futhi asikholwa lwangawubona. Ithi iBhayibhile yesiNgesi, we don't walk by sight but we walk by faith. So asikholelwa ngobona. Kuba uba sikholelwa ngobona inamba yethu izawuthi asizumenza u-20,000. Kodwa uba sikholelwa ngokwenza nangoba sinokholo uThixo siyamazi ukuba unako ukwenza oko. Ze kuthi emveni koko xa uqonda ukudibene noYesu ngoku awusengowakho kodwa ungokaYesu. Uyingoma kaYesu eculwa ngamasabatha ethi oUyesu mkhululi wami wena uyingoma yami ungumthuthuzeli wami ebuhlungwini bami. Nemali yakho ayibi under your control. Ikontrolwa tatutile nguThixo. Uthi seluzenzile iplans nebudget zekhaya. Ayichitha uThixo athi I don't feature into this budget. Therefore ayizuphumelela. Bethuna iBhayibhile kalakwazi ukuthi bekubukumkani bukaThixo tani ukuze zonke ezinye izinto zilandele kuwe. uThixo uthule umthetho wakhe ngoba sibeka imfuno zethu kuqala kulandela uThixo. So ndifuna ukuvala ngalamazwi athi namhlanje do not worry uba uzakwenza njani. Do not worry uba uzakwenza ngantoni. Uba abantwana bakabina bahle eChristmas uThixo ngozibonelayo. Uba izinto azikambi kakuhle uThixo ngozibonelayo. Uba uyazi ukuba uyile esuthwini uzamkhupha ngantoni uThixo ngozibonelayo. Bantwana bami ningekaziboni results nimane nisithi uThixo ngozibonelayo. Umane usithi hayi manje ngathi bese bendingayiva kakuhle kodwa uThixo ngozibonelayo. Uthi intoni ingathi ayihambi kakuhle kodwa uthi uThixo ungotheni bazalwane ungozibonelayo. Matthew chapter 6 verse 33 funani ke kancono ukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Akakho umuntu ofuna ukongezelela izinto apha nguThixo. Siphakamise izandla abafulayo. Sawubona ngokunikela. Ukuze okuThixo asinike khona kusetyenziselwe nokunceda abazalwane abantu bakaThixo abangathathi ntweni. Galatians chapter 2 verse 10b. Maze siwakhumbule amahlwempu into ke leyo endayikhuthalelayo ukuyenza uthi uPawulos. Mhlawumbe amaxesha amaninzi kukhona apho siyibhuda khona umfundisi umkhize. Sithi uThixo senikele kuthi siwalibala amahlwempu. Kube kusekhona abantu abalala bengatyanga under our watch. uYesu ngokwakhe uyasiyalela uba sinikele. Luke chapter 6 verse 38. Yiphani nani yakuphiwa nani umlinganiselo omhle. Ukhona umuntu abawufuni umlinganiselo omhle bazalwane. Asiphakamise abawuhalela umlinganiselo omhle. Asifuni ngokuba liqonda sawunikela sifumane umlinganiselo omhle. Therefore bazalwane, in conclusion, uthomnye umuntu kwe-radio this morning
Salvation is not about fame. Salvation is not about uba ushine phakathi kwabantu and outshine other people and other things. Sibonwa ukuba sikuye uYesu ngokuthobela imiyalelo asinikeze yona. Eminye yalo miyolelo leyo ukuba kuthiwe xa kusithiwa kukho into enkonzweni ubekeza kwakho ecaleni and go to God. Uthi ke lo mntu senga kwizinto zonke oxinezelwe zizo ungazali ithemba. Uthi xa beyinkosi yakho alawule wena nemali yakho nendlu yakho nabantwana bakho. Therefore namhlanje on this patronal launch I pray for financial breakthrough ebomini bakho. I also pray bazalwane for brother and sisterhood in this church and in our homes. I also pray for ukwenzeka kwezinto ebomini bakho, ebomini bethu, nasebomini babantwana bethu. Namhlanje I declare ukuba lo makhaya angenanto yakutya ngelixesha, God will provide. Abo bantwana bangenazinto zokunxiba kule Christmas, God will provide. I declare ukuba ibandla likaThixo lizawunikelelwa ukuze kube khona ukudla endlini kaThixo, ukuze sibe libandla elikwazi uma simisa izinto zikaThixo. And I also declare to those who are sick ngale mini, athe umuntu noba ngiwuva umkhuhlane kodwa ndiyaya endlini kaThixo uyaphila egameni likaYesu. I also declare bazalwane in our families, speaking against the spirit of suicide. I am speaking against the spirit of femicide. I am speaking against the spirit of gender-based violence. Bazalwane, I am speaking against ukwehlukana kwefamily ngoba ifamilies zethu are scattered in such a way that abantu abazalwa kunye abathethi. Kodwa namhlanje we declare ukuthi uThixo uyayibuyisa ifamily nganye egameni likaYesu. Futhi uThixo ayibali iminyaka. Uma uthi it's over 30 years ndingathethi nomntakwethu nomuntu othile namhlanje uThixo uqalela ikhalenda entsha. You are going to receive that phone call ethi I miss you. Izinto zenzeke ngoba ukusibandla lihambe kakuhle kufuneka kube mnandi enhlizweni. Sesithi xa sihlangene lapha enkonzweni sithi bawo noko kunje apha ukuba mnandi. Ndilula undwendwe nalo wasemzini. Uthi xa usithi Yesu ndikhulule undihlambulule, angakhululi wena wethu Yesu kodwa akhulule inzala yakho, akhulule abantwana babantwana bakho, akhulule abantakwenu, akhulule ifamily yakho. Kuthi ngoDisemba beqala umuntu uyohlala ehotele athi namhlanje let us gather together as the family. Ndiyaxolisa for taking so long. God, I need to make these declarations. Ngoba bazalwane inhlalakahle yeyona nto ibalulekileyo ukuze kuthi nakwabo bathe badwaba izihlobo zabo sisizuki uThixo uzawusibonela. If Christmas is going to be the first time without your mother, uThixo uzawusibonela futhi uzakuzolisa naba bakhoyo bashiyekileyo and environment yewa ingavakali indawo kaMamncebisi ngoba uThixo uba ngowenani xa ihlangene ngayo. And therefore bazalwane sikhumbuze uba we have promised ukuba uYesu akazange asishiye akasoze asiyeke. And therefore I speak against the spirit of darkness to be removed phambi kweentloko zethu. Kukho abantu bazalwane abathi sele behamba etawuni because usathane ubathelwale nge-spirit of darkness. Ungacaceleki emntwini sele engakwazi. Namhlanje I remove those spirits egameni likaYesu. Awudingi ukuhlanganise phakathi ugaba. Awudingi ukuya endaweni ethile ukuze ubuso bakho bukhangeleke. Kodwa in the name of Jesus izinto ziyenzeka. Uyahlambeka namhlanje egameni lenkosi uYesu. Umoya wobumnyama in your family I remove it right now egameni likaYesu. Ndithatha ukuqaleka
asazi wasifike kanjani kwindawo esikuzo kodwa namhlanje let me tell you ubomi buyaqala. Thixo faka inhliziyo ke namhlanje entsha kuwe. Thixo faka inhliziyo abantwana bakho bebengabuyi namhlanje we declare they are going to come back. Abantwana bakho abangamfuniyo uThixo namhlanje we declare ukuba babuyele enkosini. Ewe wena uqeqeshile kodwa ngokunikezela esandleni sikaThixo egameni lenkosi uYesu. Amen. Nakwezinye iimini undixolele mfundisi, ndicela ukuba undixolele kakhulu. Nani ibandla elingcwele ndiyacela uba ndixolele. Ndinayo indawana tatutime endifuna ukuyichaza le nto ndimane ukuyenza. Nje ekuqaleni yonke imihla sifunda le mithandazo kule ncwadi yaseTshetha. Andothuli le ncwadi, andiyigxothi le ncwadi umfundisi wami nonke bafundisi bam. Into kunayo ndiye ndithi xa kushunyayelwa apha ngelinye ixesha kwagqiba kuhliwa apha kwenzela mithandazo kubuywe and then sivale iincwadi zethu. Mna ke mhlawumbi kodwa ndiyathemba uba nomnye uphuma ke ngoku xa sithiwa masikhululekeni siphumeni ngoxolo umntu abe uphelele ngoku kulaa mthandazo. Angayithandazeli le nto ayishunyayaziweyo okanye ichaziweyo ngulowo ebemi kule ndawo. Kanti kufuneka xa mhlawumbi ucinga okokuba xa emi apha lowo umi kule ndawo etyhilela thina ngelo lizwi ebethetha ngalo apha, sinalo uxanduva lokokuba sithi usuka kwethu apha uphinde bize kuThixo baThixo ebesithini kanene khawundityhilele ndenze uba ndiyive. Yicele ke ngoku kwangoku ungekaphumi kule ndawo, ungakumbi kulo nyaka ke sithi ndingathi last siyawugqibezela ngokwekhalenda. Ndiyava namhlanje bafundisi ukuthi siqalile ikhalenda, qali namhlanje qala namhlanje mntakatata please, ndiyakucela. Yiyo le nto ndizawucela okokuba eli culo ndithanda ukuya ngalo emithandazweni bawufenyana u-212 makaphindwe nkosi yam. Indenzela kamandi ukuya mithandazweni, iyandingenisa, iyandizisa. Neli ulibizile tata nelinye onolibiza nanini na nawe unolufuna please, kodwa indingenisa kamandi. Ndicela lovume mfundisi okokuba sicule eliculo ngokuzukileyo sisiya emithandazweni, ingakumbi xa siqala lo nyaka. Abantwana bethu belingizi zezikolo, abantwana bethu besesuthwini, abantwana bethu sibathembisile okokuba sizawuhamba, sizawubheka lwandle, sizawuthini ngokubiza uThixo okokuba bekhona kuyo yonke loo ndawo uzawube ukuyo. Namhlanje 212 ngokuzukileyo. Sing,
Amen.